Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Bon dia, bon dia. Awe nos a kuminsá tiki mas lat. Famia kaba tambe ta topando mèrdia. Bon siman. Nos ta ei pa nos keda kustumbrá bosnan ku si no ta pa motibu di sierto kosnan imprevisto, anto awe un dje san tabata previsto. A bisa fecha sabra. Awe ku mañan ta dia di kòntròl, mester kontrolá e kurason, si e kurason ta keda bati bon, pa nos keda hasi kosnan interesante. Pero nos bai tin aki rato Angelica ke di drenta, Dòkter Anders Leonard Coffie tambe. Importante ta pa nos sa ku ayer ta ta drùk, ayer ta drùk na Kòrsou. Aki nan ta Boka Samí, ora mi a rekordá bosnan ku na Boka Samí a invitá Minister di Enseñansa i Minister di Ekonomia ku Turismo pa bini pa huntu ku e bario di Boka Samí selebrá Dia Internashonal di Guianan. Anto Marlon Reina nos tin e grabashon, nos ta spera ku nos ta logra edit awe di manera ku mañana nos por mustra bo kon barionan pon un ròl asina klave den desaroyo di nos turismo. Tambe interesante tabata ta e echo ku nan mi wak si mi tene akinan. Dos sekonda nan mi busk'el si anta uno kinanan si. Ya pa mas ku kuater aña kaba e stichting aki. Help de schoolkinderen van Curaçao mas ku kuater aña of ayer nan a kumpli kuater aña i nan ta tin bishita di Minister Steven Cruz esaki ta e team parti di e team ku ta traha asina duro pa por logra ku 73 container kaba a yega ku material ora bo nos material di skol nunka no tin sèn nos materialnan di skol ta den mal estado. Anto asina e nannan komo ku den na Hulanda no ta kuestion di usa e material te ku e tata ku e wela di hende nan ka sinta den e banki nan no ta na bida ainda, sino kada tantu tempu ta kambia e sèt di mobilario pero tambe i bon material di skol. Anto Nos a sera un netwerk, Denise ku su amigunan boluntario a sera un netwerk ku na Hulanda pero awor tambe Bélgika ku ta permití nos haña e materialnan aki ku ta bin Kòrsou. Anto naturalmente ta tin un kompania ku ta yuda nan ku e transporte, 73 container yega kaba. I ayera nan a selebrá e kuater aña, esaki ta un bon. Soki nan ta Denise, señora ke sora pa meño bolo puntra mi ta kon kon a come bolo sushi tur mi cara asina y na. Aso e bolo ta dushi no, m'a celebra cu curason. Anto Minister Steven Cruz tambe ta tey, a saca man mesora tambe pa hunto cu e hobennan, hopi voluntario, grandi, chikito tur. Akinan e hobennan ta pasando e material pa Minister Steven Cruz cu ta pone den e truck di mi amigunan director di school di Adventista. Nan ka para na banda mira tur hende traha no. E di no minister bay traha laga minister traha trankil di dje. E tabata un drive thru no, ke decir di bon organisa, un open for drive thru help de schoolkinderen. Autonan ta bai drentando, tuma nan pakete i sali. Nos ke felisitá henter e grupo di boluntarionan akinan pa nan trabou riba Facebook tambe nos a karga esei. Pero ta e úniko kos ku ta tin, nos tin grabashon di mi amigu Manchi Element ku mañana nos lo pasa e evento organisá pa Kòrsou Promé di Rene Rosalia i henter e grupo di hendenan ku ta riba lista pa parlamento próksimamente. Nan a subi un par di fli. Naturalmente esun Kòrsou te laira a subi bai karga shelu mesora. Anto nan a subi un fli koho, nan kier a subi. E fli koho no kier a subi, mi ta spera ku for di e material a lo menos nos por wak i interkambiá e kreatividat. Ora bo no tin sèn no, bo ta tin buska otro formanan kreativo pa bo por informá hende di loke bo ke hasi. Si no kita pasa ta bo tin bon plan, bo tin bon hendenan riba lista, pero si bo no por logra komuniká esei, hendenan ta yega den tienda wak e diferente chukulatenan ku tin, anto nan ta kohe uno ku nan ta mas familiar ku den pasobra esei a grita mas den nan kabes. Kiko mas ta tin? Ta tin na Landhuis a bai, no ta tin un tempu ta yama Landhuis Bon Bini. Aki nan tin e galeria Galeria Alma Blou. Ante galeria aki nan tin Lucette Verboom Verbern. Mi ta contento cu. Ayera mi a mira nan tambe. Bo mester despues ku hopi dia bo ta keda evitá di subi kaya. Ta un plaser pa mi sali ku mi kamera bai saka potret. Pero nos a mira dos grandinan, un na Nam, un na e galeria kinan. Anto mi a palabrá ku Lucette ku nos tin ban subi e tema di galeria tambe i artesania. Meskos ku ayera ku nos a hasi den un entrevista ku nos a haña masha bon reakshon mes di Albert Escobar. Ta spera bo sa gosa nuebe or di anochi di e estreno ku a tuma lugá na Tele Kòrsou. Lo bin mas lugá nos lo anunsiá ora e otro plantanan ta pasa esaki. Nos ta spera nos tambe lo por i se pone pasobra nos tin sigur ora nos pone riba nos ta ku esnan a wak sigur tin bia nos ta kere ku e plantanan di televishon ku eksepshon di e goso ku Mavis definitivamente tin i tambe Yasmin hopi bia e planta nashonalnan no tin hopi akogida mas a no ser ku tin kosnan sensashonalista ku tuma luga anto den e eksposishon akinan. Di Marion Wegman, Rinta Hennep, Angel Luis de la Rosa y tambe matal den Hugo Shakshi cu su paluarte, no? Anto el a cuminsa djasabra ey, e ta keda te dia seis di mart. Laga mi laga bo mira un par di e obranan, bo sa ora mas sali esaki ta mi pone mas bunita pa bosnan wak na mi asesina aki. Wow, na mester asina aki, asina aki. Pero ta keda mas, si. Si, esaki ta Hugo Shaxi, Hugo Shaxi ku Paluarte, bunita obranan. Nos a spera un dia hasi un entrevista kuné. Ayera mi no ta tin e kamera, bo a pone mi bai pa saka potret, anto mi ta tin dia sin saka potret, ker si tin bia bo ta kuminsá pensa. Mi por e ainda si of no, no. Anto como mi nietonan ta coge mi camera bai cune, ker disi e prome mei ora mi tin di stel tur cos di nobo prome cu mi cuminsa saca, pero mi a keda contento so mi ta sake basta bon ainda si. Esaki ta Marion, Marion Wegman, mi a mira su obranan, tambe ta un persona cu mi ke papia cune, pasobra ora mi a mira e obranan akinan di klei, Antes ei tabata ta e énfasis obranan di klei. El a pone mi kòrda mashá ariba nos indjannan. Anto mi a tende ku nan ta usando sierto téknikanan nobo pa imitá loke e indjannan ta hasi. Lo ta interesante kòmbersá ku nan pasobra yori ta loke nos ta kòmbersá kuné ku nos artistanan mester bai bèk den nos historia di nos pasado anto bin ku obranan ku Ta laga e talentonan di antes ku nos no tin masha hopi di nan, pasobra nos no ta hinka sèn den arkeologia. Si tin mes tin e na nam, pero tur ta den kaha pasobra nunka un kombertí nam ku ta e nos área di arkeologia no ku antropologia na e biblioteka bieu na Penstraat en Afrika Maya nèt kaya Papa Godett. Nan ta den kaha, pero kon e mester ta disponibel ku nos por hasi uso di dje. Laga mi trese Angelica mesora aden. Angelica, bon dia. Comment allez-vous? Buenos días. Kon ta ku bo? Moi, je suis très bien, merci. Je, je peux, je, je peux un peu de français. Vous pouvez parler un peu? No beaucoup. Ok. Un peu, un peu. Fermez la bouche. Fermez la bouche y parlez papiamento. Bueno. Antes, bo ta acorda que tinha cantica Je t'aime? Sí. Moi non plus. Hende ta pretende di por a canta Je t'aime, pero no por canta nada. Dus. No, anto bisa moi non I'm not plus. going there. E promé cantica erótico. Ah? Senan ku, nos ku ta grandi sabi di dje. E hijgende vrouw ku ta bisa, Jam, moi non plus. Ok, laga nos wak e otro obranan akinan. Esaki ta e obra di. Ey, por cierto, mi ke, mi ke gradeci bo ku bo a duna mi e oportunidad di usa nan den mi reportahenan, pasobra mi ta bisa tur dia, Noticia ta noticia pero tin hopi cos mas ta pasa na Corsou shonan. Anto arte ta forma parti di e totalidad cu hende mester haña chens di expresa su mes. Djabièrnè mi a bai soto ku un artista anto kere mi kere Dios. Het was een dagje uit, e tabata bale la pena. Bo mester a mira mi ku un sombré grandi bistí pasobra e solo tabata fuerte, Cayente. hop, cayente Tico, hopi bientu, pero m'a enjoy e moment. Anto ku tempu mi ta bai mustra bo tambe. Mi ta bai mustra bo tambe si bo tin tempu. Pero Tico, awe nos tin yen kos riba rola. Bo misa ke nos ta e papia riba dje. Abo bisa mi. Dirigí mi anto konta ke body. 100%, pasobra nos tin ku bai kana. Awe bai kana kaba, mas si mi ronchinan kaba, mi sa di bo. Pasobra bo mester e kanamentu ei ta masha masha importante. Di ki dia nos ta e kana? Ami ta kana tur dia. Bo sa awe mi a bai test, mañana di ku mi kòrda bin ku kèts. Kòrda bin ku kèts pasobra nan ta subi mi riba ehersisio pa nan wak si e kurason ei ta pon bon. Oh, Pasobra awor, bo sa, no? awor, wak, bon ta sa. Ma pasa e banda mira bo sintá ku un kara zila. No. Pati homber aki. Pati bo. Ta solo mi tabata tuma pafó nan di ku mi bin paden bin sosegá bo kurpo trankil. Na, pero ma bai, Bo sa, nan ta trata mi hopi bon, mi ta pero bo, kontentu. pero bo salú ta masha importante. Anto, wa, wa, waba dos mana, waba dos mana. Nan ta limpi, tòg? Sí. Abo ta responsabel pa bo salú. Korekto. Pero, ey, Ba wak e portrèt so ba ma realisa bo sa ki ma gusta e obranan akinan. Anto bo sa kiko bo sabi ku e kameranan digital di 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 telefòn ta hasi nos floho. Ami tin kamera masha karu mes pero e flohera tin bia pasobra bo tin di bai no traha outomátiko bo tin di kòrda tur e reglanan pa bo saka portrètnan bunita anto Ayera danki ora mi a yega mi a saka net tres potret ku e ku e iPhone e bateria si tap kaba mi di ya awor mi tin di traha obligatorio mira un obra aki mira un obra bunita aki ah. Anto bo sa e tipo di obranan aki ta bisa hopi kos anto esei ta di obra kada hende tin su propio interpretashon mi ta gusta mira e palonan na Fort Amsterdam mi no ta kòrda nòmber di e artista Kon el a koba nan ku kuchú. Anto bo mes bo mester para ketu i opservá nan. Anto esaki ta kosnan ku mi ta papia di dje tur dia. Nos ta papia di turismo, ami ku bo tambe ta turista i nos tambe ta opservá loke nos artistanan ta produsí. Ai, bo a pensa den konteksto di seksualidat, Hoeft niet. Pensa ku bo mente kuantu ora e hòmber ei a koba e palu ei Esei ta pa Mac saka Alberto, e no? figura. Esei ta Mac Alberto, no? Mac Alberto ta Mac un Alberto, korekto. tabata ta un un lider sindikal. Ariba sierto momento den su rabia el a sende Kamara di Komersio na kandela. Despues el a drenta un un periodo kaminda el a bai den protesta. Bo ta kòrda el a bisti na pretu. Despues el a disidí kòrta e pa kòrta e paña ni nana ku bo ta mira kasi rondó di dje. Despues el kuminsá limpia sapatu pasobra el a mustra ke no tin miedu di gana dos plaka. Anto despues el a disidí bou di bentana di gobernador den un palu bibu Kuminsá ku su obranan ku ta un homenahe na e orígen di bida ku ta e hende muhé, ku su órgano seksual ku ta ku nos por di ser ta ñe tabú. El a pone un par di nan ei bou nan, anto el a tene palu na bida, anto el a keda te awe komo un obra di protesta pero tambe un obra bibu. Anto Shakshi tambe, nos mira Shakshi aki nan, hopi hopi tipo di palu. Hopi tipo di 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 obra, hopi interesante. Anto aki nan nos tin es meneer, mi tin wak su nomber bon ya, ma Rin te Hennepe. Rin te Pero mi Hennepe. ta, mi ta, mi ta mas aki rato, mi ta bai comprimi tur cos en otro pa mi sake den reportahe cu bo permit, mi tin mag to? Como laga no, cu mil amor. Si bo ke mi tin video, si bo ke mi ta pone nan Den un strep pa bo, abo pone stop, sound riba dje. Ta hacié mas fácil pa bo. Ok. Ok? Bon, anto No ese ta aí, problema. ese aí a pasa den weekend. Nos ta contento. Anto Ey, awe, hopi cos a pasa den weekend. hopi cos a pasa den weekend. A kibra, a kibra e materialnan di propaganda di Kòrsou di Nos Tur i awor Sí. a pasa na Brievengat. Na un hende ku e tur e e. E propagandanan ku e banderanan di Kòrsou di nos tur tambe bai. Anto esei mi ta haña jammer, mi ta haña jammer ku. Paki bo sa, bo sa, ami ta bisa asina ki e no ta storba bo, e ta un partido den kontienda elektoral, voor hetzelfde mi ta mira partidonan ku ainda no a ruim op nan rotzooi pasobra nan no ta den. E ta un falta di rèspèt. Awor, señor dos, Amparo dos Santos ku su komitiva a pone nan bòrchinan, mi ta mira nan retondo di Zego, Mi ta mira na diferente rotonda, anto mesun kos ta konta pa tur partido politiko, paso tur chèns ku mi haña ku mi ta riba kaya, ku no ta ami ta stür, mi ta filma. Mi ta mira di na e krusada grandi di Schottegatweg na altura di Triniteit College, mi ta konsentrá na mi man robes, mi ta mira dòkter Eduard Braam, banda mi kas aki na Botika Brievengat Marieta Lourens, Mirieta Lourens, Awor, tin hopi di e pankartanan aki ku mi ta mira ta grandi. Mi no sa kuantu hende a invertí pa pone su kos einan. Pero mi ta mira hende ta papia ku mi. Mi no ta mira hende ta bisa mi nada. Anto, den fin di siman m'a topa un ku mi ta papia masha hopi kuné, pero ta un polítiko ku no sa show dilanti kamera ku ta Junil Carolina. Pero bo sa kiko ta su trabou? Limpiesa! Junil ta kue grupo di hendenan bai kuné, anto ta wòrdu ki semper ta asina. Ya, bo ta mira e bomba cha den parlamento. Bo sa tende e grita den parlamento? Pero ora e ta riba kaya e ta un hòmber di pueblo. Anto e ta limpia tiko si bo mira porkeria ku tabata tin na Muizenberg. Mi no ta comprende con den tempo di awe hende ta tera sofa, stoel, cachon morto, um, frigider den mondi ta bo bario. Como pasa un cosa asina? Anto di mes licor no tin pa bai limpia. Awo nos ta den covid, nos ta papia di limpieza. Shona, limpieza un bai fe moda, tende? Limpia bo lugar, bo mes. Anto Junil Carolina a bai ku un grupo di hende, anto tur dia mi den mi bis'é, Bon, unda bo a bai limpia awé? Ke bo ta hasi awé? El a duna mi un par di potrèt ku un reportahe, mi no sa ku bañ'é pasobra mi a purba mand'é pa bo, pero e ta largu. Punto ta esaki. Por ta polítiko, wow, einan bo ta mir'é bomba cha. Pero tradó, hende tradó preokupá pasobra wak Nan ta bai kaya, bai traha. Podisé bo por pensa, limpiesa ta un di nos problemanan grandi nashonal. Tende, bo sa, tin bia mi ta bira emoshonal, pero bo sa mi biba ku mi ta djaluna, nos tur ta emoshonal djaluna, pasobra ta e djaluna di fin di luna. Bo sa kuantu hende tin kliko pará na porta, muskita ta bai bin? Nèt e tempu e selikòr no a bin i mi ta kòrda aña pasá, ota kuminsamentu di e aña ki nèt den despues di tempunan di fiesta, mi tin sinku. Anto mi no tabata sa kiko mi hasi. Mayamé, e di Angelica no rabia ku mi, mi ta bin. Bo sa despues di dos ora mi subrinanan a bin yama mi, ata ata mi a trobe ku e baterianan den kabes. Mane cheta paleta, Kon bai señora, nos a bin koe shushi. Bo sa mi mes a yuda ranka e klikonan i ta yen yen i nos kas ta 55 galon. E ta fafelo pa bo karga, m'a yena tur m'a hiba nan. Awor e kliko bo tin kompania ku ta laba nan. Nan ta laba nan spuit nan limpi limpi, Daryl Hoek. Pero ora bo yama Daryl, Daryl tambe tin su ruta, anto esei ta empresarionan chikí ku ta duna un kontribushon grandi na limpiesa, pero nan no ta haña un chèns tiko. I si bo no duna nan rosea, dan komt het nooit klaar. Dus p'esei mi tin apresio pa Daryl Hoek, mi tin apresio pa Junil Carolina, anto el a bisa Angelica, nos por mion, pero nos mester strukturá e kos di limpiesa, anto no te asosie. Habitantenan a sali pa yud'é, el a buska loader, ta tin asta traba den wega, pero el a hasi su trabou. Anto ora mi papia asina aki, mi no ta endorse nun partido politico nun hende, ami ta endorse hende. Pasobra aki ocho aña, Junior Carolina ta keda hasi mesun kos. Sí, E no ta, e no, e no ta kana banda di su sapatonan. E ta un hende ku ta kia. No, limpiesa ta un punto sumamente importante ku nos mester traha riba dje. di manera ku e ta den koi sushi, anto fo'i koi sushi Selikor ta kue na su tempu klave, pero tambe e grofvuil ku nan ta supos di bin kue ku nan nunku, bo sa nunka ki dia nan ta pasa, paso semper e dia ku nan ta tin di pasa nan no a pasa. Anto ora ki ta pasa ta hopi bia e hende ora ka bin katu ku aden ata nan a pasa pero ora ya e shò a kore su ruta pero un ruta inefektivo pasobra e hendenan no tin nada pa e bai kuné. Anto ora ya nan hasi nan ko pero nan tene Kòrsou limpi anto tin hende ta kohe kos den nan hink'é den un ko bai tir'é den kualke roi. Meskos ku bo ta drenta bo ta drenta den mondi bo ta haña ka ku pushi ku kachó morto ta putri. Ki nos ta bezig kuné? Por sierto, mi, mi, mi ta bula riba e auto na mi sa te ki ora ami ku bo por keda chel alá. Awe mainta, abli? Dal bai, dal bai, dal bai. Hende ta iba nan yu skol mainta, ta dal ranka tas kore bai kuné mainta. Di dos, un bia mas nos, nos no tin quorum. Den parlamento nos ta habri siman Pero ku bo ta mester kere, tin quorum. bo ta kere nos ta bai haña quorum pasobra No. Nini Godett a bisa pa prome minister subi trapi seka gobernador entrega e hasi e gabinete demisionario. No. E miembronan ku ta gana nan salario mester bai reunion. Tin miembronan di oposishon ku a bisa mi, Angelica, ami ta bai nun reunion, so ami ta kere den e gobièrnu ei tòg. Pero te ku fin di luna aki bo ta gana bo salario. I bo por ta kore kualke kampaña ku bo ke, pero bo tin ku kumpli. Anto si bo no ta bai reunion pa e motibu ku bo ya ta reunion ku un elekshon parlamentario, komo parlamentario bo debe pueblo un splikashon. No lubida, bo debe pueblo un Awor ta splikashon. einan e punto ta bini. E punto klave ta ku tin un grupo grandi ku no ke pa nan bai den gobièrnu awor aki nan den parlamento bai forma nada paso e kantidat di medidanan ku ta bai wòrdu pasá 11 dies pro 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 kontra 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 e pueblo nan no ke pa nan representante bai nan. Ok, awor nos ta den un problema. Awor mi ta bin mi ta bin seka bo ku un punto. Nos a tende di Coho, nos a tende di Che. Agim Henriquez, Mister Agim Henriquez, den medionan di komunikashon ta dunando splikashon. Mi ta mi ta masha kontentu di Coho ku Che. Masha bon. Awor, e reunionnan ta tumando lugá, pero miembronan di oposishon ta tresiendo proposishonnan di lei ku ta alivio. Mester trata nan, ey, bo a kere ku despues diesnuebe mart tur kos a kaba? No. Despues diesnuebe mart tin diesnuebe aprel, tin diesnuebe mei, tin diesnuebe di yüni. Anto e gobièrnu ku tin aktualmente den parlamento mester bai pa otro bin. Nos un abo sa ken ta bin? Ami Ami tin un pen en don toverstok. Pero nos mester siña respetá e reglanan anto Mi kurason ta bati masha duru. Ayera mi a papia ku Jan Huurman na Hulanda. E bakuna. Bo sa kuantu hende a yama hotline, I mean sa kua line, ku no tin niun hende ku por bisa nan nada di bakunashon. Mi a yama minister president, mi a yama minister di GMN, mi a yama Maharo Isenia, mi a yama Egbert Figueroa, m'a pidi, m'a pidi secretario cu mi bai na audiencia cu minister president, m'a bisa mi no ta bai persconferencia mas. E unico hende cu a duna mi un declaracion cu ta tin peso na e momento ey tabata Jan Huurman. Awor, Jan Huurman tabata den inspeccion di medicina aki na Corsou. Bo mes sa cuanto cos a pasa cu Jan Huurman. Pero cada bes cu mi hisa telefon yam'é na Hulanda, mi ta bis'é, Jan, kan je me even helpen? Kan je me inzicht geven om dit even uit te leggen? E di ku mi, Angelica, e bakuna ku Aruba, Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Saba i Statia a haña ta nivel. E no ta sufisiente. Na number dos, gobièrnunan mester stel prioriteiten. Mi no sa ku bo tin tempu pa mand'é, pero e ta kosnan ku e hòmber a bisa. M'a bai. Serka CBV. Ora mi a papia ku CBV ku ta e sindikato di enfermeria ku bou di nan tin masha hopi kas grandi ku ta afiliá, nan di ku mi, Angelica, nos tampoko no sa nada. Ta djarason nos ta bai reuní pa fiha un posishon pa sa ki ta bai hasi. Awor ta 17,000 bakuna tin, ami sa ku ta 18,000 tin, pero Nuende no por ni bisa mi ku mi por vakuná òf nò. M'a yama Minister President di Aruba, señora Evelyn Wever Croes. Señora Croes di ku mi, Bo sa, miñó mi no por, mi no ta bai bisa nada. Mi di, Oké. Minister Danki Oduber tin kosnan ku lo e por kontestá mi. M'a yama diputado Nina den Heyer na Aruba. E no a kontestá mi pasobra djadumingu ta dia di famia i tur hende ta bezig. Ke men m'a bati na diferente porta pa mi wak kiko mi por hasi, kiko por i kiko no por, un ta tur ora bo ta haña kontesta. Awor ki ta mas importante pa bo tiko awe? E reunion di Staten ku no ta tin quorum òf e echo ku no tin niun hende ku por splika nos na drechi henter e asuntu di e vakunashon? Pa mi esei ta prioriteit. Pasobra ta asina nos ke bai covid, nos ke bai kódigo hel bèk, anto pa ora nos yega na kódigo hel nos ta mas salú. Anto mi ta puntra señora Evelyn Wever Croes, paki bo ta pidi hendenan firma un waiver? Niun hende no ta bisa nada. Awel, si bosnan no por duna un kampaña na drechi, no por informá niun hende na drechi, pakiko a hasi e stunt ei? Pasobra mi ta haña ta mas manera un PR thing. Sí, pero Sa awor mes tambe. poko partido politikonan ta parti t-shirt ku bril ku yen kos, anto bosan ta habriendo kaminda pa nan usa tur sort di strategia pa mustra ku bosnan no ta goed bezig. Bo, E pero pers también, conferencia di djobièrnè no a aclará mi cu nada. Sorry. No, y no solamente esei, a, a baila rondó dje pregunta clave cu Maurilio Nobrega a haci. El a puntra tocante formulario. Mesora Mara cuminsa bisa, el a keda formulario di hendenan cu ta bay um, pidi pa bay nan. Loke Bo, Mauri, bo no por, Mauri, bo no por, wak, ora un hende puntra abo, abo ta dienst communicatie, voorlichting, Bisa e kos na drechi i kon por ta hendenan ta yama ayera no tin un hende na telefòn. E no ta nada kontra di bosnan trabou laudabel. Bosan tambe ta sòldá. Nan tambe tin hende kaña covid. Pero bo mester sigui ku un kara, ai un sala masha bunita, helemaal opgemaakt. Impressive. Pero koló ku tur e kos no ta yuda. Paso ora mi yama bo, un hende no ta koe telefòn. Pero, pero e punto mas importante ta, entonces si nos hasié, si bo yega nan check ku bo, bo no yena e formulario di RVIM i nanan ku ta bisa ku bo ta pase, bo ta partisipá na un eksperimento pa wak. Manera esun di Aruba ta bisa si e bakuna ta funshoná, nan no ta pasa be. Ke desir di bo ta kondishoná na yena un bakuna, anto loke bo firma, nan ke bisa bo e pregunta si hurídikamente bo muri, ken ta para responsabel? Pasobra na Hulanda nan a bisa no, nos a skribié komo morto natural, pasobra ta abo su problema ku bo a duna bo man Sí, bo i kuenta. pèrmit. Bo kuenta, bekijk het maar. Pero nos tin di E, bin bèk e no riba ta esaki. bon. E no ta bon, Tico. Ami sin ta pas'é, sorry. Ah, anto, wak, ami no tin nada kontra nun gobernante, paso m'a bisa kaba, mi tin hopi aña di buelo den e mundo aki, pero shownan stop ke komedie, por Dios. Meskos ku webu ku aros, ku webu ta kaba ku aros ta kaba tin tur kos. Naturalmente nos ta pagando mas karu p'e. Pero no lubida cu the big scope ta siguiendo bosnan y bosnan no por sigui haci comedia. Awor ken ta Jan Huurman? Ami te mi por haña pa duna mi explicacion. Toma tumé. Meneer ta bisa na Hulandes, ik heb het gretig opgenomen, want ik had die informatie nodig. Anto, ora m'a papia cu señor Hector Bonifacio di CBV, cu awor aki ta sinta pa Johnson Jaun, e di cu mi, Angelica, danki. Esei nos ta mustra ku nos ta network huntu na nos bienestar. Ok, Ami no Angelica, tin mi tin, mi tin huntu ku mi Leonard Coffee tambe. Pa evitá okay. Programa, por fin el a drenta. Leonard Coffee, bon dia. Bon dia, bon dia. Kon bai, meneer Coffee? Ai, kon ta ku yo? Kon ta, kon ta? Si, Bon, kon ta bon? Nos ta ban shoot. E volume ta bou, Kiko. Ha? E volume ta bou pa mi. E volume di mi of di bo? Si, ta bou. Bo tin di bisti bo. Bo no bo kosta. Sin dje bon por tende ta. Despues e bon ta tende. Bon, ban wak. E bia aki bo tin di tin esaki tambe kla. Bon, anyhow, nos contento cu tin bo cerca nos pasobra ayera por ehempel, ami mustra bo un par di potret, ayera ta tin, to nami cuminsa fire riba esey. E stichting aki, Stichting Help de Schoolkinderen Help Curaçao, ya caba tin mas cu 4 aña, awe, ayera cumpli 4 aña cu nan ta treciendo hendenan, ta, ta treciendo hendenan Kòrsou. El a hala aki, tin nan nan ke decidi mi por haci nada. Ban sigui, Angelica. Oorspek, e ta riba kai. Sí, ma wak si ta bai busca su. Poi mi oorspek pa mi ta riba kai. Sí. Ok, e earpiece bo, bo sonido ta bira mas limpi, anto e no ta echo, sino e ta echo, mi, mi material ta echo den bo sonido. Ok. Aruba hasi su vacunacion. E otro pregunta clave cu mester contesta ta, bosan tin 18.700 vacuna. 21 dia no por pasa sin cu bo tin atrobe e mesun 18.700 pe prome hendenan cu bo haña. Anto, e pregunta tambe no ta contesta si e vacuna ni ta yega na ora. So Merca ta tin e problema cu e vacunanan no yega na ora. Anto ora ki ta pasa ta bo tin di bolbe pasa e prome vacuna di nobo cu ta costa un cantidad di placa, a no ser cu ta placa bo kier. Dame wak un par di comentario aki. Awe nan a cuminsa vacuna 60 plus. Si, via app e prome vacuna y mi tin un afspraak dia 5 di maart pa mi dos vacunanan. Esey ta na unda? Hulanda of na Kòrsou? Nami, nami, manera mi manda bisa mi tanta ku tin 80 aña, di kuné kòrda wak si tur e pro i konsnan di bakuna. E di ku mi dushi, ami ta pas'é no, pasobra mi ta mi ta solitario mi so den e apartment grandi aki. Mi ta bira loko di soledat. Kesi hopi hende sa ke vacunanan tin su riesgo, anto ta bay fase pa e lockdown cu a trece riba humanidad, cu ta manera un plan diabolico mundial cu a ser hinca den otro cu ta tene nos wanta. Bo sa ki ta mi punto? Mi punto ta esaki. Tur vacuna e lo tin beneficionan masha bon pa hopi hende, pero nos a haña asina tanto argumento contra cu ta logico cu awor cu nan a yega anto pa colmo tiki cu hende ta puntra, ok, kico awor? Mi ke pregunta, pero mi tin ku tene kuenta ku distansia sosial, mi tin ku yama na mi kas. Mi no tin internet por nada, dus mi ta yama, tin bia nan no ta kohe telefòn. Wat moet ik dan doen? Ki, ki, ki mi tin ku hasi? Bai tende kiko Sven ta bisa kina. Stel, u wordt gevaccineerd. 1. Kan ik stoppen met het dragen van het mondmasker? Nee. Kunnen ze restaurants, winkels en het hele MKB etc. heropenen en werkt iedereen weer normaal? Nee. Ben ik bestand tegen COVID-19? Misschien, maar we weten het niet precies. Het zal je waarschijnlijk niet stoppen om het te krijgen. 4. Ik zal tenminste niet meer besmettelijk zijn voor anderen. Nee, je kunt het nog steeds doorgeven. Misschien, niemand weet het. Zelfs de WHO niet. 5. Als we alle kinderen vaccineren, zal de school dan weer normaal functioneren? Nee. 6. Als jij gevaccineerd bent, kan ik dan stoppen met het social distancing? Nee. 7. Als ik gevaccineerd ben, kan ik dan stoppen met het desinfecteren van mijn handen? Nee. 8. Als ik gevaccineerd word en mijn grootvader ook, kunnen we elkaar dan weer knuffelen? Nee. Worden bioscopen, theaters en stadions opnieuw geopend als er weer vaccins zijn? Nee. Zullen de gevaccineerde mensen zich dan kunnen verzamelen? Nee. Wat is het werkelijke voordeel van de vaccinatie? Het virus zal je niet doden. Weet je zeker dat het mij niet zal doden? Punt 12. Nee, weten we niet zeker. 13. Als het virus me statistisch gezien toch niet zal doden, waarom zou ik me dan laten vaccineren? Om anderen te beschermen. 14. Dus als ik gevaccineerd word, zijn de anderen 100% zeker dat ik ze niet besmet? Nee. 15. Wanneer jij gevaccineerd bent, zal ik dan nooit meer positief getest worden middels de PCR-test? Nee. Sterker nog, je zal nog sneller positief getest worden met een PCR-test. 15. Wanneer ik gevaccineerd ben, loop ik dan geen risico op ernstige dodelijke bijwerkingen? Dat weet nog niemand. Dat is volgens de WHO en het RIVM nog te vroeg om over te kunnen oordelen. Ja, saka bo som. Pa pasa e kos e bia pasá, anto het spreekt boekdelen. Kada hende Dan nos mester ta saka keda nan som. haña mas na. Kada hende mester saka som òf manera e señora Realmente increíble, una directora de un colegio ha fallecido por coronavirus y aquí la situación, Fer, es que ella era voluntaria precisamente de la vacuna. Esto genera un miedo enorme, sobre todo cuando hay una serie de opiniones y mitos sobre la vacuna. Karen Herrera está con nosotros y obviamente nos va a traer la información en vivo y en directo. ¿Cuáles son los últimos alcances de esta noticia que remece un poco los cimientos de los ensayos clínicos realizados en el Perú? Karen, te escuchamos. Buenos días. Así es, Cintia, Fernando, ¿cómo están? Muy buenos días. Los medios de comunicación tratamos de que la gente confíe en la información que dan las autoridades, ¿no? Respecto a la vacuna, que no le tengan temor. Pero, ¿cómo hacemos con noticias como esta, donde efectivamente una mujer ha muerto a causa del COVID-19, pero esa mujer había sido vacunada contra la COVID-19? Estamos haciendo el enlace desde un parque hasta donde han llegado sus familiares, sus amigos exigiendo justicia porque su esposo está delicadísimo también por COVID en su casa. Ni siquiera sabe que su esposa ha fallecido. Fanny, ¿cómo estás? Muy buenos días. Tú eres hermana de Mariela. Y la pregunta creo que todos nos hacemos es cómo una persona que se puso la vacuna fallece por COVID-19. Es lo que yo me pregunto. Yo tengo los documentos, yo estoy hablando con documentos. Aquí están mis pruebas. A ella le hicieron todo tipo de exámenes antes de inocularle las dos dosis de la vacuna. Aquí dice que si es hipertensa, que si es diabética, no podía ser vacunada. Ahora los doctores, ayer acaba de fallecer mi hermana a las 7 de la noche y ahora los doctores dicen que ella es hipertensa, que era diabética. ¿Cómo puede haberse enfermado de diabetes y de hipertensión si cuando entró no tenía esas enfermedades? Porque ellos la han hecho todas las pruebas, todas las pruebas antes de inocularla. Entonces, me pregunto, ¿sirve esa vacuna? ¿Nos están vendiendo falsas esperanzas? ¿Nos están utilizando como conejillo de indias? Mi hermana tiene una familia, deja dos hijas, chicas. Es la única hermana que tenía, deja una familia destrozada. Nos, yo vivía con la esperanza de la vacuna. Yo no me vacuno, no me vacuno. Justicia para mi hermana, justicia, lo que pido. Escúchenme, por favor. Quiero que la Cayetano se pronuncie. Ayer falleció y hasta ahora la Cayetano no ha dicho nada. No nos da una explicación. El programa de la vacuna, que se haga responsable. Eso es lo que yo pido. Justicia para mi hermana. Justicia, justicia, justicia. Pero lo más consternante es que ayer, cuando llamaron indicando que mi hermana había fallecido, en la desesperación le reclamamos por qué falleció si se colocó la vacuna. Y la doctora dijo, no existe vacuna, porque no conocemos este virus, no existe. Entonces, ¿por qué dice que nos van a vacunar? Entonces, es falso. Entonces la vacuna no sirve. Entonces, si me pongo, no me pongo, igual me voy a morir. Entonces, ¿para qué me pongo? Y si no me pongo, quizás mi hermana estaría viva. Si no se hubiese puesto, mi hermana estaría viva. ¿Sería así? Qué, qué difícil. Esei ta e preguntanan ku tin, no? Esei ta e preguntanan E por ser Tico, ku tin. anto, anto skucha bon kiko e señora ta bisa. Ami tin, ami ta hipertensa. Tin hende ku tin suku, tin hende ku tin kanser. E an bai tuma e vakuna just like that, one, two, three, and then we see what happens? No! Anto, si nos tin mandatarionan, a, pa ami ta e úniko strategia, pasobra bosnan ta eminencianan di salú. Ami no ke sa ki bosnan tin. Bai tuma e bakuna, anto stimula pueblo pa nan bai tuma e bakuna. There's no other way. Echt niet. Sí, anto No esei, tin otro manera. no, esei ta e punto. Anto nos a Wak, si puntra, bo sa, si ta un pe, wak, bo mira señor eh, representante di Hulanda eh, na Kòrsou, señor Erwin Arkenbout pará na aeropuerto hunto ku señora Zita Jesus Leito. Ta tin un kos di afo, hup, tur hende bai aeropuerto pa graba e bakuna, e bakuna nan yega. Ok, tin un draaiboek, tin un protokòl, tin un, un, un kos, ami no sa. Pero bo sa ki ta inakseptabel ku mi ta yama un hotline anto nun hende no ta kontestá. Ègt, bo no por laga nan hasi bo payaso No, esei pa ta bo fe, kore bai tuma un bakuna. no, esei ta fe djabièrnè. Anto, djabièrnè den programa huntu ku Oswaldo Dulzaides nos a hasi algun dje médikonan ku ta representá sierto áreanan ku ta papia. Nos a puntra un, abo te pasa e bakuna? E di, no, ami no, ami no ta kai den e kategoria. Pero tur dòkter ta supos di pas'é. Kese la Abo bula. wak, Anto ma, a puntra ma, un otro, e otro di ku mi, no paso ainda en ta bini na beurt. Ke desir di, nan tin miedu di pas'é, si no nan Wa, mi, tin di ami pas'é. tin, ami, mi, mi tin e kos aki. Mi tin tapaboka, mi tin handschoen, mi ta laba man. Abo bo ke bisa mi ku mi tin un kana ke koke na mi kas tambe ku tapaboka ku handschoen? M'a yega di papia ku vários eksperto riba e tema aki. Tiko, si bo ta eens, anto mi ke pa nos institutonan finansiero duna voorbeeld, meskos ku ta hasi oproep pa nos bai bloedbank, bai duna sanger. Traha un aviso ku ta konbensí mi pa mi bai tuma e bakuna. Anto No, i tur anto direktor di mi mi banko bai tum'é, no? Tur direktor di banko bai tuma nan. Tur direktor di banko, tur direktor dje kompanianan miyonario, tur parlamentarionan, tur bai tum'é. Pero laga nos Tur trata hende ku ku ta den nou, tur, tur, no, anto partidonan di elekshon bai Esnan tur tum'é. bai Anto tum'é. si bo sta no ta bai tum'é, Duna argumento ku mi por akseptá, ku mi por biba kuné, anto pa mi bisa, Abel si mi ta hasié. No, Awor, pero ami, finalmente ta ami kada ku bo, hende su. ami ku bo ku Leonard Coffee ke bai um, sinta den restaurant. Awor mi por brasa Leonard, mi mester tuma mi tres meter di distansia. Anto mi tin ku bisti shield, mi tin ku bisti tapaboka. Ora mi tabata na Soto djabièrnè, no, den bientu Pero wak un ratu, fresku. wak un ratu. Laga nos Mi drenta ta ku tin Leonard. mester. Ban Ok. drenta ku Le, ban drenta ku Leonard awor ki nan. Leonard, welcome. Awor si, bo tin bo kos, bo ta skucha mi. Laga mi mustra bo, ayera ta tin den un forma di selebrashon, ta tin selebrashon e hecho ku e organisashon aki, Help de Schoolkinderen Help Curaçao, pa di kuater aña a organisá un open drive Kaminda nan di 73 container a yega, kaminda nan a bai sakando via di e drive-thru e esakinan. E asuntu di nos no tin sèn pa kumpra material enanan. Kon abo su punto di bista ta den kuadro di tin e mobilarionan nesesario? i tambe den kuadro di tin e materialnan di skol nesesario. Kon bo sta ta wak? Ah, bon dia. Tiko, bo ta skucha mi? Sí, mi ta skucha bo, dal bai. Ok. No, mi, mi ta, mi ta kere bo tin un, un nesesidat grandi di, di material pa skol. Um, den kurso di añanan bo ta bira ku materialnan ta bira, ta bira bieu, pero bo no tin un pla, un planning pa follow up direct riba nan. Dus tin bia ta surgi, ta, ta, ta pasa un periodo basta largu ku baña yudansa pa bo kambia meubilair òf whatever ke ta. Nos ta bisa finansieramente podisé e pais di nos ki por karga tur kos, pero di otro banda si bo ta mira ku no tin un planifikashon. Hendenan no sa òf gobièrnu no sa presis ta unda e kosnan ta bira bieu òf nan a daña. Des hopi be bo por bisa ta un inisiativa partikular ta resolve un problema hopi grandi. Den e kaso aki i lunan ka pasa tambe hopi kos a bin dor di fundashonnan ku a hasi kontakto ku fundashonnan na Hulanda mor di papia anto esei a trese un alivio grandi na diferente skolnan ku a bin na Kòrsou. E tin kabo den un situashon di de bèrdat bo tin kontrol riba e kalidat ku bo tin na material, kalidat di buki, kalidat di metodonan, kalidat di whatever. Parse mi ku tin e ideanan un pèrdemento di kontrol, anto skolnan ta grita, grita henter dia en bèrdat, henter aña pa yega na kosnan ku nos bisa ta e kosnan básiko pa bo por tin, pa bo organisá bo enseñansa. Sí, Terry, mi pregunta na bo ta, mi sa ku Angelica tin pregunta, mi pone un promé pregunta pa bo. Kiko, unda, unda ta bai reformá un enseñansa ku lo pone mes tantu bon atenshon riba e patanan siensia, kultura i deporte sin bisa ku no tin sèn? Sí, no, bon pregunta. Pasobra e ministerio ta pará pa onderwijs, wetenschap, cultuur en sport. I men enseñansa, siensia, kultura i deporte. Tas kuater pia e ministerio di enseñansa tin. Anto bo ta mira den kurs di añanan ku no ta tur e kuater pianan ta haña mes atenshon. Nos a mira awor ku deporte kai hopi atras, awor ke tin trobe inisiativanan partikular pa krek op e deporte sigur deporte a base di skolnan ku otro. Si bo weta kultura nos bisa ey ta tin un un te dos aña pasá un kresementu fuerte di antenshon pa kultura awor ki el a bolbe ba atrobe. Despues bo ta haña siensia tin un bon buki òf un bon dokumento ku nos mester mira siensia pero bo no ta mira esei den por ehemplo e aktividatnan di gobièrnu ku Universidat di Kòrsou. Dus e kuater pinan ketu bai ta haña atenshon si, pero nan no ta haña atenshon struktural. Anto esei ta mustra ku kada bes riba sierto topikonan òf sierto área di e pianan di enseñansa bo ta kai atras. Angelica, bo, bo tin pregunta? Angelica. Sí, sí, mi tin, mi tin un pregunta pa meneer Coffie. Dja entre djabierne pa djasabra mi a mira minister Croes na e stadion di Sam Bunting aki na Brievengat a habri atrobe tin actividadnan deportivo cu ta hopi importante. Pero cu asina tanto limitacion cu tin, E material ku ta bini di Hulanda pa nos skolnan, ami a haña prueba di hendenan ku ta tuma e materialnan ei i nan ta bende nan riba internet. Awor, nos a tin e tendensha di zundra Hulanda pa tur kos enzovoorts, pero tin hende ku ta kue e material usa pa bende. Bo sa stali toko den toko? I ken ta bai garantisá mi ku nan a yega na e skolnan, anto ku e muchanan ta hasi nan. Mi ta bai yama Denise Bezemer mas aki ratu den dia pa mi papia kuné, pero m'a haña un website, mi tin prueba di hendenan ku ta tuma e materialnan aki ku ta bin di Hulanda. Awor nos ta bisa sí, nos ta tuma handouts di Hulanda, second hand, pero ta bon stulnan di palu, bon lèsenarnan. Awor ki bo ta preferá, esei òf nada? Òf stul di plèstik? Ok, no, nos E ta sigui. muchanan, e, e, e muchanan meresé un lèsenar, un kashi duru, um, un ambiente dushi. I m'a hasi e pregunta, meneer Leonard, por ta ta sona largu? Skolnan ta kayente. E fèn no ta yega, anto bo ta haña mucha ta pone su kabes riba lèsenar, paso e tin kalor. Despues mèrdia nan ta kore hunga. Hopi mucha no tin e bòter di awa pa bai skol kuné, pasobra e situashon ku nos pais ta den aktualmente, tin mucha ta bai skol ku hamber. Awor e ta bai skol ku hamber, e tin ku konsentrá, anto ta kalor. Pa Bo pone, kolmo, pone tin pregunta hende ta pa hòrta e materialnan. Pone un pregunta pa pa Koffie. No, mi, mi, mi ta kere esei ta un bon punto sigur, pasobra en bèrdat bo tin un kantidat di di fundashonnan privá. na Kòrsou i organisashonnan na Hulanda i nan a haña otro. Naturalmente e palabrashon ta ku bo tin un kòntròl si ku en bèrdat manera bo ta bisa ku e skol en bèrdat a haña loke a wòrdu palabrá òf loke bo weta riba televishon. Nos tin ku konkluí si ku na diferente skol na Kòrsou bo tin un eskases di material hopi fuerte, bo tin tambe na diferente skol si bo bai den e voorraadkamer mi a bisa antes lo bo tin material ku años no a wòrdu usá tambe. E di tres mi ta bisa tambe hopi di e skolnan ku a haña material ta pasobra e kabes di skol tin esei komo punto di prioridat. E no tin su skol ku di duna lès pero e tin e punto di yega na material pa manera ku ta bisa e muchanan por sinti un ambiente ku ta ku ta akseptabel. Des ta un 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 reto ku nos tin ku ta tuma lugar riba diferente nivel. Asta manera bisa ora skol ku tin tur kos pero nan no ta usa nan. I otro banda skolnan ku años nan ta kana atras den metodonan ku ta pedagogikamente i didaktikamente responsabel pa usa, pero nan ta usa loke nan tin. Anto tòg nos ke pa nos yunan perform. Si e yu ke bira artista, bo ta bisa mucha no bira artista. M'a papia ku un dosente di Don Sarto School na Soto, e di ku mi, Angelica, gobièrnu mester bira un tiki honesto, struktural. Duna nos e material, pero no duna ora bo ke. E fèrf p'e muchanan pinta mural, p'e muchanan hasi hopi kos. No ta ora bo ke tin, e mester ta struktural. Mi konosé kabesnan di skol ku nan mes ta lòbi pa haña kosnan na prijs affordable pa su skol pasobra ta su skol. A Sint Margaretha ta un di e skolnan ku mi ta duna komo ehèmpel. I e meneer aki na Don Sarto School ku tambe tabata un alumno di arte di no. Anto tin mas, tin mas dosente di skol ku ta bisa tur kos ta limitá, limitá pa arte, no tin sufisiente material, anto nos mester hasi PR ku propaganda. Skol no ta kos di kòrta begroting riba dje. Asina nos boka ta yen riba futuro, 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 Sentro di Korekshon i Detenshon Kòrsou ta yen futuro. Nan tambe ta yen kos, pero e kos un bai bon, anto ke nan bai hasi? Hòrta. Anto tin di nan ta sigui programa, nan ta haña feed pa nan mira, anto nan ta puntra e e si mi por hasi un di dos bia, lo mi hasi e otro, pero komunidat lo duna mi un chèns, ke bai laga nos konsentrá riba e muchanan ku nos ta formando, anto si por no kòrta den nan presupuesto. P'esei nos tin chèns di kòmbersá ku señor Leonard. Ya. Leonard, splika mi e unda e enfoke práktiko, pragmátiko ta ku nos por trese un unifikashon dje forsanan ku ta traha den i pa enseñansa, siensia, deporte i kultura, anto pa nos sali for dje impase ku nos ta den akinan. Bon, mi ta kere ta importante tiko pa wak e kos den un scope mas grandi, mi ta splika esei. Nos ta tin dos kos. Mi ta bisa ingles. Como ta bisa? Failing, failing to plan of plan to fail. E resultado ta mesun kos. Un resultado negativo pa e komunidat, un resultado negativo pa e skola. E men si bo no yega ser sierto of sier i sigur tra un planifikashon di aña, pasobra nos ta weta manera awor bisa awor den fin di aña ta yen kos por ku den enseñansa di repente. Pa henter aña bo no tende nada. Obviamente bo tin un un cuestion di cu na cierto momento bo ta pone hopi atencion riba un punto, anto despues e sobra di aña bo ta lubida totalmente. Pero bo mester haña un organo, bo mester haña un organo cu tin un control un tiki mas severo riba desaroyo di enseñansa. Ami ta haña cu Parlamento ta haci trabou, por esei tin un haci mas tanto ainda. I banda di tempu ta bisa kua ta e organonan ku ofisialmente ta na bida den Kòrsou, na Kòrsou, ku mester tin un kòntròl di esei. Foral e punto di kalidat. Awor awor trese en bèrdat e eskases di material ta ta kasi inaseptabel òf ta ta inaseptabel bo bisa na kada fin di aña òf na kada yegamentu di final di di un periodo di elekshon di ora e tur kos ta posibel na Kòrsou. Anto bo ta puntra mes dikon e kos ei no a susedé tres aña pasá òf kuater aña pasá. Ke ben di i banda esei un punto un punto esensial ku mi ta haña si bo ke anda ku bo enseñansa òf edukashon òf siensia di e manera ei mi ta kere ku ta pèrdè un kantidat grandi di talento na Kòrsou aki ku ta bin hasi otro kos pasobra nan no ta haña atenshon struktural, ke berde nan no ta haña yun push push struktural tampoko, pues na fin di aña òf meimei aña nan ta pèrdè kaminda simpelmente pasobra nos gusta start un proyekto, anto despues aña despues wak kòrda epa e nan tambe tin un tempu ari tambe tin algu pero ora sekemente bo tin un desperdisio hopi grandi sigur pa bo mira kon yu di Kòrsou talentoso ta bai pèrdí pasobra e atenshon no ta dirigí na kuida esun ku tin talento, ni dirigí esun ku ta mester mas atenshon pa desaroyá su mes. Oke, na mi resumí, e ta nifiká ku ora nos papia di mobulario, no, promé na infrastruktura. Bo mester un lista di tur e skol einanan, kon ta pará ku e infrastruktura, kiko mester hasi pa touch up i kiko strukturalmente mester hasi, anto ki ora bo ta kuminsá den tempu konstruí kosnan nobo, pasobra Hulanda ta basha kon abou pone kosnan nobo pasobra bakteria un kantidat di kos ta pone ku despues binti aña bo mester usa skol. Bo ta papiando di Anto, anto. Dame rato. Bo ta papiando di material di skol, anto bo ta bisando bo mester sa ta kua sèn tin pa kumpra kua material, kua material ta traha pa FMS Ka bai skonde podisé pasobra ta na papiamentu den diferente dje direktivonan di skol ei. Anto pa bon bin responsabilisá esaki i pa bisa kiko nos ta kumpra di Hulanda, kiko nos ta kumpra di Kòrsou, kiko mas nos falta, kuantu tempu nos ta bai hasi esei. Anto e ora ei traha huntu ku e boluntarionan, si no tin esei, kuater lugánan kaña den 73 container kiko kaba pa sabi ta ken awor ta bini na beurt pa haña material. Anto e ora ei den e kuadro aki e koperashon dje boluntarioneinan ku ta trahando ku boluntario na Hulanda i Bèlgika ta bai sinkronisá. Mas e minister Cruz e pregunta ei, el a bisa si esei mester bin, m'a invit'é pa un programa, el a bisa nos ban kòmbersá kon abo ta mira e parti kaminda nos ta komplementá te temporalmente ku e mobulario nei ku ta bon, pero pa yega si un dia na nos mes mobulario i kondishonamentu i pone un fecha, un un sifra di komo e ta hasi e pregunta ei, pasobra si bo tin SOS ku un kantidat di hende ku un budget ku ta kosta tantu shen mil òf miyon, anto nan no por traha, manda hende nan kas anto no. I no solamente esei, mi tin mi tin mag di bisa un kos masha masha kòrtiku, anto dòkter Anders Coffey por kontestá riba esei tambe. Den tur e kos aki unda nos a pone e derechi internashonal di e mucha? Bo sa kuantu derechi e mucha ei tin, sea ku e ta yu di Kòrsou òf e ta yu di un portugues òf e ta yu di un hende di Repúblika Dominikana? E tin un dosente pará su dilanti den klas ku mester sali na protekshon di e mucha. Esta un frase bunita ku nos boka ta yen di dje tur dia, Voor het welzijn van het kind. E mucha ei tin derechi di haña vitamina. M'a mira proyektonan di lechi di skol ku yògert na skol ku krèker ta bira debatenan grandi den parlamento di minister pa enseñansa A, minister pa enseñansa B, paso nan kier a traha ku tal kompania, ku tal deal, ku tal no. E mucha ei tin derechi riba enseñansa, e tin derechi riba protekshon, e meresé. Anto esei pa ami muchu mas importante ku material. Nos tin ku pone prioridatnan. Ok. Ok, ok. Si, si, mi por reakshoná kòrtiku. Mi ta bisa, mi ta bisa ku e e sektor di enseñansa, di edukashon, di formashon ta un un sector cu di mester hopi hopi anticion. Anticion anticion gewoon pasobra bo mester material, anticion pasobra bo mester digitalisa e scolnan, anticion manera bo ta bisa tin mucha na cas merdia nan no tin nada ta mihor bo tene nan na scol. Tin di otro banda nos ta mira cu e e cooperacion di scolnan directivonan di scol mester bira mas fuerte pasobra si ami scol mi ta un directiva anto mi tin un. lokal, ta kita komo ehemplo di kímika òf di wiskunde ku ta ku ta den e nivel di mas altu pa preparashon i ekipahe, anto un otro skol banda di mi no tin nada. Ku mi ta bisa e den lòs for di e religion, lòs for di denominashon ta importantísimo e skol ku studian tambe traha huntu pa nan fortifiká otro. Awor ku bo tin skol ku studian ku nos ta konsiderá grandi, anto bo tin skol ku studian ku nos ta konsiderá chikitu. Pero si nan no hala mari ku otro, esnan ku ta grandi ta keda kana dilanti, anto esnan ku ta chikitu lo di un par di dia lo lo disparesé pasobra nan ta konsiente ku nan no por duna e yu, nos yu di Kòrsou, e mucha e antishon nesesario. Anke kon bon kurason nan tin, nan ta sinti e nesesidat di haya mas forsa. I manera mi a bisa awor ei, ta un un reto grandi bo tin riba e nivel di edukashon i enseñansa na Kòrsou. Un Ta bia bo ta p'esei kòbra en bèrdat e asuntu di bario, pasobra esei bo por lanta laga e mucha sinti den un klas ku despues e tin doló di lomba, tampoko bo por laga mucha sinti den ter klas mitad di ocho te mitad di un. Fe banda dje sonoren sigur si tin un pousa e ta ral ral den klas pasobra mainta e no kome nada. En tin e den su kabes tampoko e e e realidat ku ora e bai kas mitad di un e ta haña hende te ku pa kome. Nos, ami sigur, ta ta bai riba e punto di enseñansa òf skol amplio kaminda mi ke tene e muchanan den klas mas tantu posibel òf na skol mitad despues mitad di un ta drenta un otro kombinashon di instansianan manera di kultura, di pintamentu, di bailamentu, banda Actividad naturalmente despues skol. e guia e guia di huiswerkbegeleider mi hulandes ta bisa. Pa asina bo tin sigur, mas ainda bo tin sigur ku e mama ku ta traha fe ocho ora mainta i por si te shete ora e ta yega na kas, e tin sigur ke sa unda su yu ta kana òf unda su yu sta. Ku su yu ta den kas òf ta kana riba kaya pasobra e e e asuntu di kòntròl sosial ta bira ta bira minimal. Esei mi ta bisa foral den e barionan ku tin hopi Anto no mucha no talentoso, foral na den na barionan ku mi ta bisa nan ta sosialmente isolá, nan mester mas atenshon. Ami mi i no voorstel di profeshon ta bin ku skol amplio pa asina bo ta rekohé òf retené muchanan te ku sin por pasá modo ku e mayor sa presis e mucha ta pero e mucha ta haña antishon tambe ke mester tin pa desaroyá su mes. I no lubidá, den e kas averahe e mama ta tra, e tata ta tra, e tanchi ta tra, e ruman muhé ku por tin binti aña, diesnuebe aña, un mucha Mi ta keda us'é pasobra mi stima e mucha ke mi ta spera yama mi. Dana. Dana ta para bende fruta huntu ku su mama ku su tata. Anto, mi ta papia di derechi di e mucha? Nos tin un ofisina di ombudsman ku haña un presupuesto aprobá di gobièrnu, di ministerio di BPD, pa hasi mas tantu posibel pa sali na defensa di e mucha. Bo sa ke a pasa? E yega asina leu, paso, paso no tin sen, no tin sen. No, no. Ke men e ombudsman tei, e defensor di pueblo tei, e mester hasi mas, pero e no tin sen pa hasi mas. Anto ahora mi ta bolbe cuestiona, ken ta para fuerte pa derecho di e mucha ora cu gobierno bisa mi e presupuesto no ta limita? Bosnan a aprobe, pero no tin sen. Anto ahorita kiko nos ta bezig kuné? Nos ta keda draai den e mesun sírkulo visioso. I e no ta honesto pa e mucha ei, ta p'esei nos ta haña den sentro di korekshon i detenshon e muchanan ku nos no ke. Pasobra ta nan ta bira e kriminalnan sin kurason. I tin yen kaba, awe nan ta kana ranka tas, dal hende wanta, kue bo tas bai kuné. E P'esei mi índice. pregunta ta, mi pregunta ta, kon ta bai inventarisá, sigui inventarisá pasobra fe ora tin dunamenti bijles, ami ke wak na unda e jefrouw ei ta duna les, kon bon e ta duna les ei, paso si su toko ta duna bijles mi ta dun'é 100%, mi ta bai yen'é despues. Mester por investigá dikon mester duna bijles. Anto mester bai supervisá pakiko ta duna bijles, pasobra téknikamente nos ta kita atrobe oranan sosial dje mucha pa pone hasi kos ku e mester hasi den skol, òf mi ta wak e robes? No, tin tin un No, mi punto, kono. un punto ku mi ke bisa ta, en bèrdat e asuntu di skol amplio ku mi ta mi ta boga p'ei. ku no ta un kos deskonosí, ku a bisa asina, e tin e e forsa pa bo tene muchanan i duna nan e atenshon pa tarea di skol, bo tin e atenshon tambe pa mucha haña e por foral esun ku ta talentoso haña e atenshon dirigí pa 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 desaroyá su talento, pasobra talento ta e cosa ku ta importante den enseñansa, no konosementu so. Talento riba diferente diferente área laga mi si. I di tres naturalmente mi a bisa wòrdu ku e asuntu di seguridat. Pasobra bo tin bo tin ku kuida nos yunan tambe, bo no por laga nan kan riba kaya etcetera etcetera. A mi bin bèk riba e punto ku señor ta trese dilanti, e asuntu di derechonan di mucha. Pa mi pareser nos tin un un planning di kuater aña, ta bisa un kuater aña, so un periodo periodo di gobernashon. Pero esun di derecho di mucha ta un kos ku ta ongoing, ta going on, un ta kos ku e ta kaba. Anto bo ta mira tambe e ta bai bek na kas tambe. Si na kas, nos kasnan, e mayornan di un òf otro manera no ta trese esei komo un punto esensial den e edukashon, e much'ei ta sali kas kere ku bèrdat e no tin derecho. Pasobra e promé kaminda ta e lès ei ta na kas. Ora e mama ta drenta su porta di kamer sin klòp, òf ora e ta na palabra e mama ta bisa keda ketu òf tata bisa keda ketu, ke mende e ta un kos ku nos komunidat tin ku karga huntu. Skolnan tin ku karga huntu òf mayor tin ku karga huntu, skolnan tin ku karga huntu. Ami a bisa tambe na Kòrsou di echo nos mester sòru pa tur mucha ta miembro di un organisashon, sea ta un organisashon kultural, e ta un organisashon di pintamentu, òf e ta un klup di karate, e ta un klup di futbòl, pero un punto esensial ta kon bo ta reforsá òf kon bo ta restrukturá e struktura pedagógiko den bo pais. Anto si bo dun'é na mayor so, nan no ta yega, si bo dun'é na na skol so, esei no ta sufisiente. Entonces ami ta bisa, ban purba haña mas tantu hende ku ta enbolbí di un manera òf otro ku muchanan, ku nan tambe ta haña e tarea ei, i si nan no por, naturalmente gobièrnu mester fasilitá esunnan ku por pa siña e mucha over derechonan, over di norma i balornan tambe, pasobra ta konhuntamente so bo ta sali. Manera mi bisa awor, si bo bini te mayornan so e nos no ta nos no ta resolve, bo bini riba skolnan tampoko no ta sufisiente, praktijk ta mustra ke men di ban wak ku nos por hasi e kos mas grandi ku organisashonnan tambe ta un tarea dirigí riba kuida e derecho di muchanan, siña kita e derechonan, pero tambe haña yudansa pa nan por hasi trabou. No ta no ta futbòl so, pero ta plus plus futbòl no riba balor, ta futbòl i derecho di mucha. Fe e trainer ku ta pará dilanti klas òf dilanti dilanti mucha den riba vèlt ei, e tambe tin sa kon ta anda ku muchanan, e tambe mester sa ku muchanan tin derecho, etcetera, etcetera. Pero e ora bo ta bisando, e ora bo ta bisando ku un por bisa ku no tin sèn pa inventarisá kultura na Ministerio di Enseñansa, Siensia i Deporte mes, Kaminda tin diferente kabes ku a wòrdu di hùrt pa polítikonan i ministernan mes pa haña nan bisa ban di nobo, pero bo mester sèn tambe pa bo train e grupo ei pa por pone nan nishi huntu, pero e boluntarionan tambe bo mester train nan. Kier desir di si nos drenta no drenta den un plan mas grandi ku no ta insularista si ta bisa Kapasitashon dje ser humano manera Cuba a hasi pa pa por sea cualkier cos ke hasi boluntario tambe e por hasiele boluntario no pa cuesta hende hende sino pa hasi cos pa hende. Anto ora ei lo mester por presupueste si cu un presupuesto cu bo por dun'e un nomber cu bo ta haña financiamento na Europa of otro parti di mundo pa tipo di programa asina ei, pa e tipo di entrenamentu ei, sin papia di un kanal edukativo ku tambe mester bin. Ke bo sa Awel, p'esei, p'esei mi ta bisa for di òktober, òktober tabata e último luna ku mi a traha ku un organisashon di notisia. Mi a bai na loke tabata e resto di Kas di Kultura òf e departamento ku ta kai direktamente bou di Minister President prome ku señor Cruz a huramentá. Anto e hefe di e departamento a bisa, Bo sa Angelica, asta nos tin proyektonan pa stimulá e hendenan ku tin aktividat despues di skol bira tipo di empresarionan ku ta hasi tur sorte kos ku. ku ta motivá nos muchanan, ku ta invertí den e tereno. Ha ha, tur a kaba. Paso ketu bai nos ta den un reseshon ekonómiko i e presupuesto no ta balansá, ke men bo ta papia kos ku en realidat e hende no ta probechá, anto e ta bai bèk riba e mucha ku no tin e aktividat despues skol manera mester ta. P'esei ami ta kontentu ku hopi aña pasá ta tin un kos ku yama Mas Skol di Mila Palm, ta tin hende ku ta tin interes den dje, ta tin hende ku a abusá di mas skol. Anto mi ta kontentu ku awendia tin hendenan ku ami konosé, señora Gala Martinez, ku ta tuma e muchanan kana kaminda chikí chikí ku nan, pero pa motibu di Covid diesnuebe i reseshon, Tanchi Gala a stòp. Skolnan tambe tin aktividatnan despues di skol di guia pa e muchanan, pero e mucha dado momento tin hamber, e tin kalor, el a kansa, e ke bai kas. Anto ora e bin kas, ke ta haña? E mes tin ku herbe aros, anto tin ku wak dos ruman chikí tambe. Kiko e ta hasi? Subi su kama drumi. Anto kuantu mama ku tata divorsiá, separá, no ta haña un Como ta bisa, no tin un cohesie cu bo tin instancianan manera Voogdijraad cu por drenta anto bisa tata esaki ta bo responsabilidad bo no por faya. Bo mester duna e contribucion maske bo no ta ke mama mas. Anto e mama cu ta tutela of e of e tata cu tin tutela di e yu ta carga hopi vra. Paso of el a hiba e mucha scol of el a bay cumpra cerbes pa e pone den e snack na e counter ei of el a bai cumpra riña p'e trae pastechi p'e lora p'e bende pa paga awa p'e pone paga tinu. Segun teoria ta riba bo comentario un ta enseñansa ciencia cultura y deporte so con e ministerio ei mester traha interministerialmente pa por saca un mihor rendimento, Leonard. No, de acuerdo, de acuerdo. Ami, ami ta mira nos tin uh, un candidato di ministerio. Anto nan, nan ta para ban di otro. No tin interconexion. Anto mi ripara tambe con duro ta pa bo laga un par di ministerio traha hunto. Tur reunion ta para, uh, tur reunion ta cuminsa cu hopi, hopi bulla. Despues e ta para, anto final di aña bo mester wak ki bo resultado ta of ki bo producto ta. Anto mi ta cuminsa, so ami ta un yu Kòrsou manera tur hende, mi ta kana den diferente organisashon, mi ta kana den diferente ministerio. Anto tin bes bo ta bisa tin e ministerionan den Kòrsou ta importante, tin bisa enseñansa, tin bisa SOW, pero nan nan mester yega na un manera ku nan ta organisá nan mes. Ami a bisa, bo bisa Bo ministerio di camera ta enseñansa. tembla. Bo camera ta tembla hopi. Bo ta hopi Ok, cerca. mi ta mi ta Bo para ta ketu. Sí, si mi bisa manera Tini bek un ministerio tiki. di enseñansa Bek un tiki. mester mester di un un marka internashonal di kalidat. Si mi bisa SOW mesun kos, mester un marka ku ta bisa ku nan sa kiko nan ta hasiendo kuné i ku nan Na, ta na, responsabel i nan ke hasi e mas bon posibel. Ta nan mester imposibel un ku nos ISO, den un un pais anto sertifikashon. i ministerionan grandi ku mester karga henter e komunidat aki no por demostrá bo ta bisa un diploma of un marca ku ta bisa ey nos ta kompartí nos trabou. Esei ta da garantia pero a lo menos e e pueblo e komunidat por tin e konfiansa ku hendenan sa ku kiko nan ta bezig kuné. Anto esei nos falta riba inspekshon, nos falta riba riba Ministerio di Enseñansa, nos falta riba SOW. De echo tur e nuebe ministerionan ku mester duna duna servisio tambe na komunidat, hende yòn ta kuri manda un mail òf nan ta drenta nan outo bai. Pero nos tin un proseso di enbehesimentu, anto kon e hendenan ta haña un servisio dirigí riba nan? Ke men nos mester wak kon ki nos ta den kua direkshon nos ta bai ku nos komunidat. Tur kos ku nos hasi nos ta pensa dòbel ku E muchanan ta haña yudansa, mayor ta haña yudansa, e grandinan en bèrdat ta haña yudansa i ami no ta sinti esei. Ta mira kon duru i difísil ta pa hende grandinan yega na sierto palabrashon pa nan bai dòkter òf bai unda ku ta, kon difísil e ta. Te men e challenge ta ta riba bisa riba e nuebe ministerio di nan pasobra nan ta karga e komunidat aki di nos i nan mester mustra e kalidat i bèrdat. ku nan nan por bai e challenge an di 160 mil hende ku tin na Kòrsou. Anto esei ta tur bia ta logra, anke mi sa ku tin ambtenaar ta traha di mainta te anochi, pero no ta bai pa e e individualistanan ku ta hasi traha ku nan korason kaminda mester ta, pero ta bai mas bien pa e e ministerionan mester traha komo un organisashon ku por trèk e pais dilanti i mustra kaminda mester atenshon i mustra kaminda mester fasilidat i mustra kaminda mester mas invershon tambe pasobra en bèrdat e punto di skarsidat di medionan finansiero ta stroba ku nos ta keda den un sirkulo kaminda sierto kantidat òf sierto habitante ta kana dilanti i otronan aña den aña afó ta kanando atras sin paña un resolushon sin paña un oplossing manera palabra hulandes pa nan problemanan. Leonard, Tin hopi i ora tin mi hopi rato. brain drain. Sí, Leonard, bo a traha SG, pero bo a traha tambe director. Ki impacto metemento di Hulanda den nos enseñansa cu e presupuesto chimbo di 60 miyon cu ta apenas 30 miyon cu lo bin pa Corsou? Ki impacto esey tin den nos sistema di funshoná den nos enseñansa na Kòrsou. Le ta un spit pa bai dilanti òf le ta un handrem ku lo wanta un kantidat di kos? Mira, mira Tico, un di problema problema básiko ku nos tin den enseñansa, mi ta wak e 50 e 50 skolnan di enseñansa di fundeshi, de echo ta un problema grandi pa nan mantené un Bo por bèk un tiki, bèk for di un grado kamera. di Bek for di camera. Bo ta bo bo nanishi ta Ok, bek cam. mi ke skucha p'esei. Sí, No, ok. mi sa. Mi ta Si, si mi wak, si mi wak na e kantidat di enseñansa, fundeshi, enseñansa fundeshi tin 50 skol. Einan kaba ku tin un problema grandi. E skolnan no por mantené kalidat básiko henter aña. Desde aña aki nan ta dal duru, otro aña nan ta kai abou. Kent un reto grandi tin riba riba e flor di enseñansa, laga mi a seri. Anto manera bisa, gewoon kalidat básiko ya kaba ta un un problema hopi grandi pa diferente skol di enseñansa di fundeshi. Òf e dosente no haña chèns pa prepará su mes bon, òf e material ta antikuá, òf e e kabes di e skol no tin e tempu pa trèk su skol, òf e kombinashon di dosentenan no ta manera nan mes ke, pero bo ta ripará na final ku kada ai e skolnan ta skuif. E skolnan ku ta duru, e skolnan ku ta duru, mi ta yama nan duru, pasobra nan tin hopi, nan tin hopi aporte tambe òf di mayornan i nan tin hopi aporte di di empresanan. Di skolnan ei kaminda e mucha por bai Miami kada aña e sa ki ta pasando na mundu, anto esun di yu entera ku no tin e chèns ei no ta haña oportunidat. Dus un kos ku nos mester kuminsá, mi ta bisa enseñansa di fundeshi pasobra einan e kos ta kuminsá kambia bèrdat, a lo ménos nos por mantené un un grado di kalidat aña tras di otro, esei ta konta pa tur skolnan tambe. Anto e skolnan ku no por nan mester haña yudansa adishonal, nan mester haña profeshonalnan, nan mester haña por ehemplo un bon direkteur ku a mustra kon bon e ta na otro skol, e bin e skol ei pa draai e skol un par di aña òf un par di luna, kon por ke? Mester un interkambio di ekspertisio, mester un interkambio di konosementu i mester en bèrdat manera mi bisa awor ei nos no por kue interes un enseñansa tira den e skochi di mayornan, nos no por kue tampoko tira den e skochi di dosentenan na skol. Ami ta bisa ban hasi e infrastruktura pedagógiko mas grandi posibel, siña tur hende ku ta enbolbí ku traha ku hubentut, siña nan kita no riba balor, siña nan kon nos ke pa nan anda ku nos muchanan pa asina nan tambe por hasi un aporte. Anto si nos no hasi esei, nos ta kere ken por bai ku kosnan ku ta abo si, ami no, abo si, ami no. Nos ta hopi bon di mira ken haña un kos, ken no haña un kos, ken ta riku, ken ta pober, ken ta blanku, ken ta ken ta pretu. Nos bisa no, ban wak kiko ta kiko ta bint nos, ki ta ki ta hiba nos huntu. Nos tur ta yu Kòrsou, esei ta e kos. Anto nos mester haña e kalidat riba tur kaminda mesun kos. Si nos ta bisa ku tin diskrepransia entre kalidat entre e skola na Kòrsou ku e skola na Hulanda, nos bisa no, wak mas serka. Na Kòrsou tambe tin un diskrepransia entre kalidat di skolnan básiko ku nos konosé. Ok, nan mi pone esaki. Mi ta para un ratu. E falta di konosementu di nos historia, nos pasado, pa nos komprondé presente i proyektá. Djasabra, dia 26 di febrüari. No, pasobra segun nos e statua na Brion na Brionplein ta Brion, e otro ta un standbeeld di Piar, pero nos nunca cabi comprende ki importante e heroenan ta. Na diesocho sero kuater ta tin un milicia di defensa popular ku tabata konsistí di hende di koló liber i di hendenan sklabisá. Nan tabata liderá pa dos héroe ku tabata ta esnan ku finalmente ta hunga un ròl asina krusial den liberashon di kontinente suramerikano. Nan ta Almirante Luis Brion, so pensa Luis Brion, no, Almirante, promé almirante, tempu e tabata almirante, Keker ta vice almirante i un ta tin niun gobernador ku ta tin e título aki ainda na Kòrsou. I general en hefe Manuel Piar, ku eigenlijk nan kier a pidi su nòmber, su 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 título di asina hazaña, 27 ganá, no? Anto ku ku no ménos ku 1500 soldá a logra derotá esakinan, ku tabata e grupo ingles, ku tabata un grupo di militarnan peligroso rònt parti di mundu. Anto dia 26 di febrüari di sinku or di tardi pa shete or di anochi den parke pa lucha pa libertat lo ta bai tin un invitashon pa bo sa mas mas di e hendenan aki. Pasobra na skol nos un añe, pero mientras ku e tin di bai skol nos no tin tempu pa para warda pasobra den turismo, turismo di heritahe kultural nos lo mester usa nan. Mi pregunta na bo ta, den bo san plan bo san a kontemplá ku kultura den su totalidat ei lo nifiká duna nan un balor mas serio, duna e konekshon dje kultura ei mas kla ku e pueblo ku ta anfitrion ku mester bai traha den dje den servisionan nobo i stòp di krea trabou minimum loon pa nos hendenan? Pregunta. Sí, dos punto. E punto di historia mi ta haña hopi importante. Na Kòrsou di un manera òf otro, nos ta poniendo muchu tempu na e historia di bo propio pais. E ta straño pasobra nos ta un pais ku a wòrdu kolonisá, ku bo bisa oke, awo nos ta nos historia, esei mester bin mas mas duru ariba. Mi ta sinti falta esei, mi ta spera den kurso di añanan ku esei ta haña mas antishon for e héroe, héroenan, pero tambe gewoon kon nos pais a krese te ku ta awe nos ta biba den binti binti un. Kiko nos a pasa den, kiko ta nos punto fuertenan, kiko ta nos punto menos fuertenan, etcetera, etcetera. So, esa kultura ta importante, pero kultura tambe ta un proseso dinámiko. Si kultura keda státiko, e mes ta, e mes ta isolá su mes, na final e mes ta kaba ku su mes. Dus e mundu aki no ta un mundu, mundu ku nos bisa, e ta un mundu ku e aserkamentu di hende pa hende ta relativamente fásil òf masha fásil mes. Dor di internet, noem maar op. No ta asina ku nos ta isolá di e mundu aki. Nos por hasi kontakto ku henter e mundu aki i mira desaroyonan ku ta hopi bunita, nos por mira desaroyo tambe ku ta hopi negativo, pero nan hendenan pafó tambe por mira meskos ki ta pasando na Kòrsou. E bende bo tin un preshon di mira kos bon i kopia kos bon i bo tin preshon di mira kos malu laga e kamineta no tuma e over pasobra e asuntu di internet ku Facebook ta duna un un bista fuerte di e komunidat aki fuerte di e komunidat ku e mundu aki anto kon ta anda ku kosnan ku Den nos kaso bo si ta negativo i bo ta mira ku e den hopi pais tambe ta negativo. Ke men ban pa usa tur kos, tur instrument ku tin den nos poder pa hasi kosnan bon. Shona nos tin shen sesenta mil hende, anto tur dia nos ta lucha pa e hendenan haña un kalidat di bida aseptabel, mi ta bisa ni haltu, aseptabel, rasonabel, pero tambe manera juffrouw a bisa, kiko ta para ku derechonan di e mucha. Pasobra e nai ta kuminsá di nos mes di rèspèt pa e nos muchanan. Otronan lo hasi mal uso di nos muchanan tambe. Angelica. What can I say? E ta papia berdad? Tin hopi buraco cu mester tapa, anto si berdad nos a mira cosnan cu mester, anto re nos me ke transparencia. Tin hopi raportnan cu a publica riba e transparency. E ta bay bek na gobierno. Anto bo sa dicon? Pasobra tin un Ministerio di Finansas ku tin e sèn. Anto si e bisa nos mester bai hala fa mara, nos mester bai paga OB, nos mester draag af. Nos mester hasi tur e kosnan, anto di nos ta papia pa koi kens. So final a kuenta, e mucha no tin sèn, no tin transpòrt, e ombudsman no por defendé e mucha manera mester ta, paso e kurason i e deseo t'ei, pero den ehekushon e no a kristalisá. I mi ta bisa e ta inhusto pa ami, e ta inhusto pa abo, e ta inhusto pa Tico. Nos ta adultonan mayor. Bo sa kuantu brain drain tin na Kòrsou di adultonan ku a traha den institutonan anto ku nan ta wègnan pasobra nan rapòrt no ta sirbi? Kuantu pèstmentu tin den diferente institutonan di gobièrnu? Ta p'esei tin un Arthur Nivelak, un Optima ku tin sero di trabou, hij kan je boekdelen vertellen di kasonan ku e ta haña. Anto esei ta un abuso di hende. Ami ta para ketu na derecho di e mucha pasobra e mucha ei mañan mester bira un upstanding citizen ku ta kumpli manera mester ta. I manera kos ta awor aki, nos ta fout bezig. Si covid 19 no ta tei, Shona, ta mesun kos. Pasobra ku promé ku covid hasi su entrada den nos bida, kuater aña pasá ta tin defisiensianan grandi. Mi ta bai na elekshon di 2017, tabata mes un kos. I si nos no hasi kosnan plausible, realista, atendé defisiensianan pa kaba. Si ta bin ku aktividat despues skol, pone aktividat despues di skol i laga e funshoná manera mester ta. Ami ta keda te aki. Ok, laga mi para un ratu riba Altagracia Winklaar ku ta bisa vishon i direkshon. Ta komo si fuera e barku Kòrsou ta den un tin di bai un kaminda, anto esun ku ta kapitan, kesnan ku ta riba ta sakeando e lugá. Ta bai links, bai rechts. Anto e punto klave ta pa marka e vishon. Si bo marka e vishon, bo por saka e barku ei den e direkshon konosí. Anto e ora e boluntarionan Pueblo, tur hende sabi unda nan mester dirigí e atenshon ku nan, esnan ku no ke traha òf esnan ku no ke kobra, esnan ku si ke kobra, esnan ku stima pais, nan sa ta na unda nan ta mand'é, pero ora un por tin riba barku polítikonan ku gobernantenan ku ta sakeando e pais. Anto akinan Terrence ta bisa un kos klave, e ta bisa, no, kinanan. Tin asina tantu raportnan traha den transparencia, pero mira cuanto corupcion nos tin, mira cuanto nos a saca nos companianan di gobierno pa burla y burla di parlamento cu nos sistema democratico, anto e mesun gobierno ey ta yora awe pasobra un gruponan un ka bin forma quorum. Mi punto ta. Of a yega e momento anto nos ta mirando ku si gobièrnu i polítikonan i ministernan ke ta komportá robes, traha plannan i plannan di gobernashon kere ku nan ta hib'ele den práktika loke a proba ku no por, ku ta gruponan lo tuma over manera Hasi uso di awor aki, pasobra mundu ta yen di build back better. Ke desir, nos tambe ke konstruí kosnan di nobo i mihó. Mi ke mira programa di gobernashon so, pero mi ke mira sobrevivensha kultural ku ta mará na nos tradishon, nos forma di biba, nos forma di ekspresá tur dia ku su forma, pero bo mester di un vishon. pa por yega na proyeccion di e identidad nacional akinan. Y ta p'esey ayera, laga mi laga bo djis mira, a sali e grupo Bulabanda a sali cu esaki. Ah, esei ta robes esaki. Federashon di Union Real, esensia pa eksistensia di un famia. Ta bayendo ku bo auto. Mi auto no! Semper ta bo, semper ta bo, semper bo ta hisa benta e auto. Bon shora, laga nos wan sigui. Forma un komunidat a base di konfiansa i igualdat. Pasobra mi ke pa un bientu nobo kuminsá supla den e bario aki. Un un bientu di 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 verandering, ah, di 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 vooruitgang, di di duurzaamheid. Ma pèrdè auto, pèrdè kas, mi lema ta. Waterpool, Kaiman na boka riu, Kaiman na boka riu. Nos refugio ta nos kas, nos refugio ta nos bida, niun di nada pa kibr'é. Esei tabata ayer anochi, esei tabata ayer anochi. Anto ki bo ta bay aña ta ku nunka a krea sistema demokratiko pa zonanan i barionan ta representá. Ta bay den ora di kampaña, ta bay den barionan, bo ta mira nan nunka mas. Nan no ta e representantenan, nan no ta respetá nan, nan no ta respetá pueblo, nan no ke referèndum. Na Hulanda nan tin kasi referèndum ku ta mara gobièrnu. na e desishon ku kai den dje. Anto e bario, e gruponan ta kuminsá krea e komunikashon si pa eksigí ku barionan mester un ròl klave. A no Pasobra ser nan ku. ta, nan ta forma nan mes núkleo, nan ta forma nan mes núkleo. Anto ta e núkleo ei ta esun ku ta sali na vanguardia di e E union ku mester tei. Ta p'esei partidonan polítiko ta drenta bario. Ora mi tende nan bisa nan ta kana bario, m'a mira hendenan di Pueblo Soberano a bai limpia den área di Brievengat. Hendenan di Brievengat ta organisá. M'a mira Junior Carolina a bai Muizenberg, es a bai Suffisant. Mi ke mira gruponan di partidonan polítiko tur koló ongeacht bai kora spèkshonan. Dikon e muchanan di Marieta Alberto ku tur e skolnan ei mester bai skol dilanti un seri di porkeria? Abitantenan di Koraalspecht tambe ta hasi nan bèst. Koraalspecht i bisindario ta banda landfill. Anto si nos no por krea e union ei òf je ne sais quoi, mi sa kibo ke yam'é, despues elekshon, despues covid diesnuebe, Nos a keda mesun kos. Bisti bo koló, bisti bo koló, pero kumpli manera mester ta. Anto e ora nos ta bon bezig. Leonard, enseñansa, siensia, kultura i deporte. Un reto grandi, pero no imposibel, pasobra traspasá informashon i stimulá otro na mihó komportashon pa éksito ta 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 agradabel kon bosan ta wak e reto ei. Sí, sí. Den, den kuminsamentu bo a nombra un bon kos. Of, of di e barku nan bisa asina ku mi skucha bon, son tantu kos mi ta mi ta tende bon. Pero si nos ke drecha pais aki shonnan, nos mester al menos un vishon ku tren ta karga kua direkshon nos ke bai. Mi ta no partido vishon, bo un vishon tambe nos ke bai ku e pais aki. Anto si nos no por haña otro riba esei, nos tur lo purba tur dia un kos, trial and error nos ta bisa ei. Nos gewoon komo pais, si nos ke hasi pais ki mas mas fuerte, nos ke hasi e pais ki mas felis, i hasi pais ki mas eksitoso, nos mester sinta huntu i por ser no politikonan so, pero bai formula un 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 vision kua direkshon nos ke kana. Pasobra bo no por kana den tur direkshon tampoko. Bo tin un kana esun kaminda nos por tin mas rendimento pa e komunidat. E vision ku nos tin di Kòrsou awoki ta un vision ku a wòrdu formulá un par di aña pasá. Kon ta bisa por esei ni 10% di nos komunidat no sa ku tin un vision riba mesa. E vision ta bisa Kòrsou ta un pais ku ta basá riba Bon gobernashon, e ta un pais ku tin desaroyo sosial i ekonómiko struktural, duradero, e tin tambe un kalidat haltu di bida i komo kuater punto e tin un pais ku tin un sistema di enseñansa ku ta invitá òf ta motivá pa tur alumno saka lo máksimo for di nan mes. Ta kosnan ku ta dirigí kompanianan pero ta kosnan ku por dirigí un pais tambe. Basta e pais sa kua direkshon nos ke kana. Anto den mi konsepto nos no sa, nos di un peldea formal tur dia sin sa òf sin palabrá ku otro den kua direkshon nos ta bai. Ta importante pasobra awor ke tin manera ta wòrdu bisa e kanament den bario di tur partido, ya, esei ta manera hasi hasi propaganda òf bo ta bai riba internet, pero ta keda na final ku bo haña un gobièrnu ku ta bisa shonnan Nos tin basta tempu kaba ta dal nos kabes ku otro, ban sinta huntu, pasobra nos ke kana den e direkshon ke. Nos paña otro riba esei, si nos paña otro esei ke men di e komunidat paña haña chèns di hala rosea. Awor ki ta survival for the fittest tin. Anto den survival I nos por. Pestistin ta hopi hende mes of kalbe ta mes un hendenan ta bira e víktima. P'esei nos bisa bin ku un vishon pa nos kana. Mes ku un vishon pa enseñansa, bo mester un vishon pa enseñansa tambe, bo mester un vishon pa ekonomia tambe. Un ta komo ta kuminsá tur mainta dia nobo tòg? Bo sa unda bo ke bai i bo ke sa tambe unda bo ta yega na final pa bo bisa esaki ta e produkto ku nos tin komo Kòrsou, komo e komunidat aki. Awel, okay. ami, ami, ami ke bisa esaki in closing. Meskos ku bo ta kone pone bo bòrchi grandi ku bo kara nèchi, bachá, big time makeup, e e bòrchi ei no a kosta sinkuenta florin. El a kosta basta plaka. Awèl bai para dilanti e bòrchi ei, anto tur hende ku pasa, para nan, meskos ku hendenan ku ta bende limonada ku orange juice riba kaya, para einan ku bo tapa boka, anto bende bo mes. Pasobra bo pone bo pankarta, anto nan mira bo bunita asina chin pòmpòlòi, Esei no ke men ku bo ta sirbi mi kousa, ni di e muchanan, ni di ekonomia, ni di Kòrsou, pasobra Kòrsou ta un isla ku tin hopi potenshal, ami ta yama no hende afó. Pero mi ta bisa si, papia i hasi, sino mañan bo ta mesun kos riba un stage ta hasi yen payasada. Nos tin un partido kaminda e lider polítiko nunka ora bo papia kuné e no tin tempu. Ah, ik ga geen namen noemen, pasobra bo sa ken bo ta. Bo a bin ku yen proyekto di buska yuda hende buska trabou, kaba bo yuda no hende buska nada. Awor aki bo ta habri boka papia riba penshun, ken tin ku saka for e penshun, bo ta kòrta kuchú na garganta di e penshonadonan. I nos tur sa bon bon ku den temporada di kampaña elektoral por tan tin hopi t-shirt ku pèchi, pero korantnan tin aviso de aki para ayá. E informenan ku ta sirkulá riba medionan di komunikashon sosial ta masha hopi. Mi a yama un lider polítiko, mi di, Ey, mi a mira un bon un kos bon di bo. E di, Angélica, mi sa kiko e ta di mi. Who knows? Pero Lego mai pechi, lego mai t-shirt, kana den bario, anto firma un convenant, bo ta kòrda Tico, e convenant di turismo? Firma un convenant, bosnan tur huntu, anto please no bin ke koe conseho di iglesia, eso pa mi e ta un hipocresia, ku tur respet pa nan, partidonan politico firma un convenant, anto stoi bataya otro ku regalamentu di bon di kuminda, ke kosnan, pasobra lo bo tin ku sigui partiele kuater aña largu mas. Okay. Anto mustra mi ku bo ta baha e kantidat di hendenan ku ta kobra onderstand. Anto eri, I believe, mi ta kere, mi ta endorse, mi ta promove i mi ta trata mas tantu posibel di papia di mi kurason, pasobra ta e bèrdat i ta konta. Ok, mi ke yama bo danki pa awe. Leonard, mi ta kontento ku nos por a kombersá un tiki, pero mi ke sa ku nos lo mester bolbe kombersá mas dilanti ora bo drecha bo sistema di kòp telefòn einan pa nos por kombersá di nobo ariba e e plan ei su viabilidat den kuater aña ku su efekto den shete aña, pasobra mi ta kalkulá e tipo di plan ei ta plannan di mas ku dies aña. Tico, bo ta kana ku mi mañan si of no? Si bo hisa algu, un periodo di koperashon ta kuater aña. Despues wei ta bin elekshon. Pero nos nos mester ta nos mester nos mester tin e poder ku nos ta bisa e pa e diesdos añanan ku ta bin aki òf dies añanan ku ta bin aki tin kos ku nos no ke kambia. Nos ke pa nan kana kana asina. Pero si kada kuater aña bo kambia tur e idea kaba, nan ta kuminsá di nobo, de echo literalmente di nobo ta kuminsá. Tin sierto kos ta kada dje dje robes ei te ku kuater aña bo no ta resolvé. Ta kosta bo se ocho aña, pero basta e gobièrnu ku ta bin nobo aki ta bisa tin algun lei òf tin algun kos ku mi ke mantené ocho aña mas, pa asina bo tin garantia ku ta kada kuater aña bo ta kuminsá di nobo. Esei ta nos historia di e pais tambe. Kada kuater aña tin idea nobo, pero ku no ta bai mas leu ku esun promé tampoko. Esei tambe ta un lástima. Sí, no, mi quería vamos a danki ora rato. No ta bai kai. E gobierno ta bai kai. Lego mai ke gobierno ta kai. E gobierno mester un compromiso. Ke kai, e mi ta tende kai budum. Un compromiso, anto un compromiso real. To stop di tene encuentro di prensa na eso ami no ta kere niun mas. Sorry Shonay. Ah, bo tin tur rason. Ta p'esei ami no ta bai. Mi ta skucha nan si, wak nan body language, anto despues mi ta wak i definí kiko nan a gaña di bèrdat. I tin muchu, ora mi bisa gaña, hende gusta bisa palabra gaña, nan ta yam'é modernamente, nan a spin, nan a spin e bèrdat pa e mentira parse bèrdat. Asei ta spin. Ma, pero bo ta bai haña bo mes den un spil pa bo wak bo mes. P'esei mi ta hasi menshon di Arbo, p'esei mi ta hasi menshon di Optima, ta e tipo di departamentonan ku bo bisa. Ya, anto evita dòkternan ku ta bisa kuantu hende ta bin dòkter por mas. Tuma, AO briefje, dos dia, bai psikoloog, bai psikiater, bai papia. Burn out, shownan. Burn out. Tiko, bo ta ban kana mayan? Mi oranan di kana por varia, ta esei ta e problema. Mi no gusta pen mi mes, so mi por kana meinta, mi por kana tardi. Manera awe ta tardi mi ta kana, bo comprende? Pero bo. Ah, mi bai meinta kaba, mi bai meinta kaba. Mi ta kana tardi, paso meinta ta poko friu, mi ta keda krema den mi kasá un ratu. Es ta dushi no. Meneer Leonard Coffie, tabata un placer topa bo atrobe i pa nos kombersá. Mi ta spera ku e biaha nos por topa up close and personal. Tapa boca ku shield ku tur cosa. Nos por papia. Percurá pa nos topa otro trobe. Ok. Ok. Den kualke setting. So ta interesante si esnan ku ta na adelante e pais aki mi ke join tur hende. Paso nos mester duna otro ban si nos hasi algo di e pais aki. Nos tin nos tin mihó kalidat di e pais aki. Ya kon por laga. Ata nos man. Na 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 bo tapa boka. Na mi tapa boka. Na mi dale. Bo sa ki ta ridíkulo? Mi ta bai SD. Nan ta rekonosé mi si, nan ta rekonosé mi. Ami también nan ta rekonosé mi ki kos ei. Wow, mi ta bai, mi ta bai, wow, mi ta bai kana, mi ta bai kana SDK, ta bèrdat? 15 kilometer. Bo ke splika mi pakiko mi tin ku bisti e kos aki? No, pero bo tin no di bistié. Ora bo ta kana, bo tin no di bistié, dushi. Bo tin no di bistié, bo no tin no di bistié. Ta p'esei jammer bo no por a pasa e kos ku Jan Huurman a bisa. Bai mand'é pa mi, no, mi ta, mi ta bai mañana nos ta papia riba dje. Nos ta E di ku konkluí. mi, het is belachelijk. Nos ta, Echt waar. nos ta konkluí kuné. Podisé buska su, su email, su, su app pa nos bis'é ku nos ta bai entrevist'é mañana. No, mañana no, djaweps, djaweps. Bon? Ora manda resèpt pa mi. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, bo pais. Historia di pasado, presente i futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Corazón ku mundo a crea. Na Caribe su ventaja. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, o playa de alegría. Rosea papiadero, Cordileo foi la mar, refugio pa solitud, burro de levo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín la pieza, camina vida laga tanto huella, corcho mi testigo de consistencia peculiar, cupo patria emana y compone pa tanto pueblo, Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Un Isla puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu e la mar, refugio pa solitud, puro y deseo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Ok, te amanhã ku Dios ke. Tambe nos komishon tiki mas lat, so mi tin bolbe su tèst, dje su nor. No lubida.